Akau kok balaki bisuak jan balaki ciek nak. Jadi balaki ni, Mak? Balaki tigo, balaki ampek ke lah kau. Kalau di Islam poliandri kan? Iyo, kan itu. Dalang amak ko, nan kecek etek ko. Yo. Ado lo basuruah balaki ampek. Nan ayah anak cieknyo nak. Mato pitih ditambah. Tatolong laki. Baa lo ka manambah mato pitih, mak den sagalo pandai indak, bakarajo sagalo indak. Pakarangan rumah ko kabarasiahan, buek batuanyo, parik kalau baso awak, agiah tanah nan rancak. Tanam sagalo kabutuhan dapua kau di sinan. Ado saldari, ado bawang perai, ado kunik, ado ruku-ruku, ado sagalo macam sabalik daun pandan. Kalau langkok nan umbuik-umbuik daun-daun ko indak kau bali lai, barati lah taindak pitih kau 100. Maso itu 100 lah langkok kau bali. Yo. Kalau kini 2.000, Mak. Hah? 2.000. Kini 2.000. 2.000 kali 30, 60.000 sabulan. Ah, 60.000 sabulan. Itu baru ciek. Ah, suduik rumah, sabalah ka kida ado tanah senek. Ah, buek kandang ayam ke, baa? Cari induak ayam ka ampek. Induak baranak, anak baranak. Yo. Batambah mato pitih ciek lai. Akhirnyo, kan ndak payah bana suami kau bisuak mancari pitih. Ndak jo langkok-langkok ka nyo pikia doh, ciek mancari bareh se lai, padi se lai, yo ciek ka sawah se lai. Ha, sabalah kau di rumah kau ado lo tanah pereh saketek, buek kandang itiak. Yo, yo. Ah, bali itiak agak suok buek. Tatehan bana dek awak itiak agak sabaleh, agak 12. Akhirnyo kan batambah mato pitih tu nak. Ah, di balakang rumah bana, baparak pisang, mangkonyo maju nak, mangkonyo kambang, anaknyo basak. Yo. Apo baik parak pisang di balakang rumah, asak-asak anaknyo supayo nyo kambang, supayo buahnyo gadang-gadang. Akhirnyo batambahlah mato pitih. Alhamdulillah, sampai akhir hayatnyo urang nan dicaritoan mandehnyo bantuak tu, manuruik amak sejahtera. Sejahtera. Sejahtera kehidupannyo. Artinyo apo? Urang Minang itu sandiri lah mempersiapkan diri, seandainyo kok laki sakik bana, uru-aro pamenan dunia, sakik sanang pamenan tubuah. Yo. Barati kok sakik bana lah suaminyo, agak sapakan duo pakan. Sabab sakik sanang ndak bacarai doh, bah. Yo. Ah, ado ketahanan pangan kalau istilah urang kini gitu. Jadi,